Yho, ayini Thixo wam, uphi? Ya ke, ede ndibone ndime apha. Abantu bacinga fast uba there is something. Heyi, mntakabawo. Yho, hayi mna yandisedikwanga. Yho, ndenzenza something else mos ngoku endlini yam. Ndilibele yile nonsense yomntu. All in the name of nonsense kaRalph. Pipipi. Sithandwa. Yazi xa wena usiza apha kum uthi sizawuya kuloo ndawo uthi siya kuyo. Ke. Ngoku andizazi noba mandinxibe njani. Iza, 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 iza. Ndiyazama uba- Masambe. Nonsense Uyaqonda? He, hayi, eli tayi lakho yintoni le material? Hayi yhu. Khayenze, khayenze, khazilungise mani. Kutheni unje bungajonga ngesipilini? Ah, kaloku mna ndiqonda uba kubalulekile kaloku. Oh, sithandwa sam. Siyaphi kona? Sentliziyo. Gila lam. Siyaphi? Zintso zam. My pancreas. Yho. Siyahamba kaloku ngoku ne. Inenzekayo ikhona indawo funeke siye kuyo ebalulekileyo ne. Yaqonda? So uyafuneka phayana. Yabo? Ukuze uba, the future. Siyaphi apho siyakhona phi? Sibana worry, it's a surprise. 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 Ndiyayazi into oyithandayo. Sibana worry. Sibana worry noronqo wam. Oh. Ndiyayazi into oyithandayo. Isampuza. Oh. Ilamsa, Oh. ilamsa, ilamsa. Oh my God. Siyaphi siye ne? Masambe, Masiye mabibi. Masambe. Oh my God. Uyabona ke, ndiyayithanda noba usofa ungaselanga. Andayeka usela. Oh, uyekile mntu wam. Umane ulungisa nje sihamba nina. Sizawuhamba. Sizothetha nomfundisi ngoku usunxama. Yintoni? Ah man kaloku khange uthi kum size apha. And ngoku mna kaloku kudala silapha ngoku. Ngoku baby. Hayi hayi hayi. Yintoni? Ah ah. And ndihamba mna apha ngoku bandilindile Hayi, hayi, suyenza loo nto leyo apha. Ha, ha, Kwakulinge ke, kwakulinge. Bi, ha, ha. Kwakulinge ufuna uxabana nam. Sukuthethela phezulu. Ndiyintoni ezicaweni? Sisecaweni. Ndiyintoni ezicaweni? Sisakumfundisi, sizawuthetha. Abo bantu bazawucula ngam aba bendixelela ngoba iliso liyabona neentoni mna ngoku mandingene loo nto. Akho mntu uzawucula apha, sizawuthetha nomfundisi. Andithi sifuna into yam nawe ilunge, sakhane, sibe ne-futures. Hayi, izawulungisa xa undihamba. Mamela. Ah, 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 ah. Usuka kwethu apha sizoya endlini. Eh? Xa sisuka apha sizoya endlini, ndipheke isitew, sithini, sihlale, sibukele i-TV. How about? Eh? Iza. Yithi cwaka ke ngoku. Uzawufika umfundisi? Uyeza umfundisi, uyeza. Ngoku andiyazi le nto uyenzayo. Urestless, andiyazi izinto uzenzayo uzondijongisa ecaweni. Don't do that, come on. Behave. Uzani? Ah. Shh. Molo, Bantwana bam. Molo, tata. Awu, bantwana bam. Haleluya. Amen. Haleluya phi? Amen. Notata, nivuka njani? Oh, hayi siyaphila, siyaphila tata. Hayi, Utata unjani? Uyavuka utata kodwa. Oh, Nkosi yam. Unjani wena tata? Hayi, qaba qaba, elivinika, Oh. igqaba uThixo usigcinile ngamaxesha onke wena phi. Akho nto. Awu phi? Hayi tata. Awu phi? Siyazama wethu. Undiphathele ntoni ke? Oh, hayi ndihambele into lamba. Besithethe ngawo. Nkosi yam. Nanku ke utata emncinana Oh. naye. Nkosi yam. Ndimthanda ngentliziyo yam, ngezintso zam, ngeziphakathi Ngento zam, yonke. ngento yonke yam. Hallelujah. My everything's. Utata usiqa, utata usifela njani? Ngophi? Mfundisi akho nto ndiyifilayo apha mna, bawela uhamba. Hayi mntanam, akho nto. Phi apha ndizonithandazela ndiniphe intsikelelo notata. Intle le nto ndiyibonayo, intle kakhulu. Ndizonithandazela ndiniphe intsikelelo tata. Amen tata. Cacile phi? Cacile phi? Okwekati emhlophe ehlungwini. Amen. Bandithandazele ke abantwana bam. Bawo, Malusi olungileyo. Ebhi kathethe naye kaloku acimele kusenkonzweni mfondini apha mani. Hayibo, thini? Andifuni into zodlala, thetha naye acimele. Oh, kaloku tata elinye imehlo akaboni. Uneli mehlo linye okanye uthini? Uthini le Ewe, nto uyithethayo? unemehlo elinye tata. Mehlo elinye? Unemehlo elinye. Mehlo elinye. Ewe, one eye. One eye, okay. Yes. Oh, ndiya-understand, enkosi mntanam. Bawo malusolungileyo nanku ntliziyo number 1 dalwe ezulu nomhlaba, nanku ntliziyo number 2 malusolungileyo. Dibanisa ke ezi ntliziyo kumkani, ntliziyoize them malusolungileyo to form one ntliziyo mdali wezulu nomhlaba. Nantsi ezinazo ezi ntliziyo kumkani, badibanise kumkani, i-disconnection ingabikho phakathi kwabo malusolungileyo. Dibanisa abantwana bakho Thixo kaAbraham, regardless isibo abaphantsi kwaso, mayingabi liso liliso elinye limoshe le nto Thixo kaAbraham. Mayingabiye umfazi kamjonga ajonge iliso lakhe afile ngathi akamthandi. Dibanisa Thixo, bamanyane bathandane regardless isimo secondition abakuso kumkani. Thandaza kuwe Thixo kaAbraham malusolungileyo, thandaza kuwe Thixo kaAbraham kumkani, ube nawo bathandane bavane kumkani, bakhane benze abantwana ethubeni Thixo kaAbraham. Ngaloswela inkosi yethu Yesu Kristu kumkani, fa malusolungileyo. Amen. Amen, amen mfundisi. Amen. Oh. Oh. Tata. Hayibo. Oh, siyabonga. Hayi bhim, Siyabonga. phathe kakuhle mani uphi tata. Uzambona kokokho. Umphathe kakuhle. Sizawuze Ewe mani. Andithi sizawuze caweni. Caweni mani tata, uze enkonzweni. Uza enkonzweni umkhaphe, ndiza ngecaweni nobabini nawo bebelungile cawa. Andithi sizawuza na ecaweni? Ithi ewe. Sizawuza. Nantso ke, nantso into endiyifuna, yintle mani bhi loo nto leyo. Ndiyakwamkela mani tata kwicaweni. Ndiyakwamkela mani, uThixo ehlale nisikelela mani tata. Kungabikho nto iniphazamisayo. Regardless isimo sini esinjani kubo. Ndiyabulela kakhulu uba ndinibhuza apha kuni bhi. Laa mcimbi sowuhlanganisa wena bhi, ithuba levuma. Oh, Nkosini ke bantwana tata. bam mani. Nkosini tata. Nkosini bantwana bam mani. Siyabulela tata. Thixo nibusise mani. Masomeni, sahlangana kwakhona. Hayi, sinjonga hlobo kaloku. Nayo ke loo nto leyo. Hayi, sinjonga hlobo shi. Yintoni ingxaki yakho? Awuvuyi ngokubana sihlala ndawoni eyi-one. Whatever. Uhlala nawe? Ihlala nawe? Hayi bo, sihlala endlini eyi-one. Jonga wena uzanga kum apho, uze kwelaa nto yakho ingathi iyathimba. Awungaplingi ke ngoku uthethe ngezinto ezingabalulekanga. Ndini nawe ngoku. Mamela, awuvuyi uba siza kwenza izinto zethu kakuhle. Like, bengaboni. Uyaqonda the excitement of me. Ah, usukube ngathi ndiza kubetha ke wena ke. She, like me and you together, sizinto zethu, and then like mhlawumbi baye eshophu and then sitsethu and then nana. Hayi, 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 hey, hey, hey. Bra, awuzanga kum apha, uyitshomi kalo mntana wam, intombazana. The next thing uthandana nomalume wakhe. Uphezu kwantoni wena? Iyandichaza Hayi, hayi, xa hayi, unomsindo. mama, mama. Iyandichaza Hey. nyhani. I think yenza amabombo le nto xa unomsindo. Kuba uyazi uba ndiyazi uba mna ndiyayithanda into Thandaza nto enomsindo. ngayo, ngathi ungavuma, Ah, so, xoxana mama. Iyandichaza kanjani? Iyakulungisa. Tsho igama lihle kanti. Loo nto ingathi nguMr Miyagi, Muscle Wena, nto yakho ininzi wena. Shame. Sisi, ndicela uhlukane nam, ndihlamba izitya, uyandiphazamisa, ndicela uhlale nalaa mntu wakho, ungathi uyagabha. Hleli nje. Hey, masinohamba mani. Muscle naye sibona ke, shi sibanjalo shi. Ndiyakuthanda and nawe. Hayi, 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 uthanda ba. Wena. Muscle suyenza into leyo. Gibisela ngale komi, gibisela le komi ebusweni yakho. Me and you. Jonga. Bawutrenda wena. For wena anything babes. Because I love you and nam ndiyayazi uyandithanda. Izanto ukhumbuzela Ah, hayi, Hayi, hey, kwenzeka ntoni apha? Kwenzeka ntoni apha? Aswa man, balali bandithule ndawo njengoku wam wam. Aswa man, aswa man. Uthanda umsako ndawo nje. Hayi, Uthanda umsako ndawo nje. hayi, uqhela uyeka indawo Aswa man, aswa man, aswa, aswa. Uske siye ecaweni. Uthi uqala nje udibana nomntu omsako ndawo. Khawuyeke Aswa man, ukungcola. aswa man, asuka. Chi. Chi. Utheni ngoku uzandithe kwindawo enjengo? Caba mna ngoku funeka ndiye kubafundisi. Mamela. Ndibe ndithethela ngositutsuba Khanyo, bobafundisi pha. Khanyo, sungxola. Ndithini? Sungxola sithandwa Ndithini? sami. Besiyothetha nomfundisi uba asiblese le union. B, jonga, mamela sisi wam, mamela sithando sam. Andifuni jo, mamela, andifuni bendithethe kokoko. Kutheni ngoku le nto izawuba serious kangaka, B? Kuqaseka into yoba ngoku mna mamela, mamela B, mamela. Mna ngoku abafundisi phaa bathi mna siyableswa. So kutheni sibleswa nje ngoku? Sibleselwa ntoni? Kuthi wena umfundisi mna phaa andinamehlo, andinantoni, kuthethwa ngam kakubi. B, uphezu kwantoni? Yintoni uphezu kwayo, B? Sithandwa sam, umfundisi first of all akangaqalisa uthetha emehlo lakho. Utheni? Akhange athethe ngemehlo lakho. Wena bucinga fast uba kuthethwa emehlo lakho xa kuthiwa masicimele. Utheni laa mntu? Kaloku uzowuthini umfundisi xa ibona elinye imehlo lakho livulekile? But why? But why? So the but why kwathiwa nga-blessings? Blessings zantoni? Siqala uphuma ngaphandle sikhuphane. So kuthiwa blessings, blessings, blessings zantoni? Mamela Khanyo, umfundisi uyayazi bana ndisuke bunzimeni kwinto zothando ne-relationships. Ndimxelela umfundisi indlela endikuthanda ngayo. Wathi umfundisi bana mandikuzise ecaweni. Ha? Ndenze into erongo. Kodwa mna ndifuna le nto izenza erongo la. B, ikhona into endiyibonayo ingathi uphezu kwayo, B. Andikho phezu kwanix mntu wam. Masihambe sendlini sothetha kakuhle man, because uyangxola ngoku apho undijongisa ngabantu. Hayi man, andifuni le nto yenzayo. Uyabazi abantu balapha. Hayi, andifuni le nto, andithandi kwamna le uyenzayo. Xolo kaloku. Masihambe, masihambe Mthembu. Masihambe. Si. Masi. Masam, sam, hamba phambili. Undihambise umsako sithuthu baba wafundisa aba bazangxola ngoba mandicime. Esho. Mbokazi asiwala. Yho yazi hayi man, hayi fondini. Iphavaro le. Yho mamela fondini. Hayi man. Fondini. Nento zakho zaselwandle ezo. Unendwendwe apha. Yho, balo. Into ezishisayo apha ngaphakathi. Xelela. Xelela. Suqhoka wona. Xelela. Yebo kwazi. Ngam. Andifuni ungxola. Wophi? Akaxelanga. Hayi wena bakazi ngasikuzibonele. Ngasikuzibonele kodwa hayi hayi uyakwazi ukhetha mntakwethu. Bawukazi, yazi hlo ndinento endimane ndiyibona phaa kuthi. Ya. Ayibona thina igazi mosi lethu lihamba kude. Uyabakhumbula oobhuti Sampita? Oobhuti Thobelo. Ya. Oobhuti Zobi bonke benento namankazana endlini. Ulandela kwelo khono. Ndilandela apho, ndilande jonga apha endleleni ke wena bokazi ndiyabona noosisi abadala. Sebendifuna ngoku ukuthi Uphethe, Bawukazi. mandizoncedisa ihadi ndibone uba akukho kwahadi apha ifunwayo kufunwa Hayi, mna. Mna ndiyakwazi ngobhobhayela uyawuhlaba bawukazi. Yabona? Uyawuhlaba. Yabona? Sowuthula baba kahle. Ngena ujonge bawukazi. Ngena. Yazi wena funeka ndikunike namanzi ndivasa ngawo yazi. Thetho yayi ndikunike namanzi ndivasa ngawo. Ndikwathini mna? Uhlamba uzofumana Hayi, ilaka. hayi, Yazi bawukazi all the girls apha xa ndihamba athi he yafana noDrake wena. Nditheni bona amaduma. Galeza ungene. Babona amaduma. Kambe ndingene ke bo. Ngena bawukazi. Onini? Khamba. Jonga mani, bawukazi. Ndiyakucela mani, khawundiphe umtyhima nje umzuzwana. Noba umtyile uzawuphinda ubuye. Uzawugqiba kwakho kanjani? Ndifuna ungqusha bawukazi. Ugqiba ngena mfondini. Wathi uyayazi xa sendingqusha apha bawukazi ndiba neendaba ezityityimbhayo. Kuthiwa kutheni ungathi ungumSuthu? Ndithi ndiyadumelisa. Uzawudumelisa la ngoku. Hey yo, andiyeka wena. Usithetha kakhulu dumelisa, dumelisa. Akanantsike mani, elaa hlobo ndiqhele ukwenza ngalo fondini mani. Andikwenzi liya yaqonda qha sentsho. Wena uyayiunderstanda yonke le nto and ke ngoku mandithanda ubonwa nayo le. Ngena bawukazi bana wani wena ndirayithi mna nawe. Inkosi ihlone. Ufuna ntoni apha? Hayi bo baby ndikhumbulile. Hayi, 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 hayi. Hayi, Hey, sana. Sundibamba, suka kum. Uphila ngaphandle kwakho. Eh, bawukazi. Ndithi ndiyakuphupha nokuphupha sithandwa sam. Phambeni ngqondo. Lo mani disable wena. Khange umkhumbule Bhungane. Bawukazi. Hayi man, hayi, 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 hayi. Bawukazi. Hayi, kanti umdala man. Khona sam. Nantsi yelafoni yakho bawukazi. Hamba kumani. Yho malume, Hamba komani. samkhumbuli lo mntu. Hayi bo Bhungane. Hawu bawukazi uphethe yellow bone nje apha yonke ngoku. Bajonga bawukazi. Sitheni ungasandipheli nakufacebook njena? Intoni ingxaki yakhona? Hayi bo baby ndiyakhumbula. Ndandithe jonga. Wondini hayi man sukubaleka Eh man, kubantu why wena. sisihlato si-right esi? Iwe sendizixelele iitshomi zam ooQueen Bee ngawe sithandwa sam. Jonga, 1 2 3 kukulo masixole. Udibane nomasixole. Baby, Andifuni yintoni le nto yenzayo kuMasixole kum. mna? Kunti uMasixole othela undimisela ngayo kokoko sithandwa sam. Hayi. Ndandiyenze iphutha Phatha kwakanye. Phatha kakuhle umntu. Hayi ima kancinci. Nabo bantu abarayithi bhetere. Nabo bhuti. Baby uyambona umdala nje Thethani. ubhuti. Hey man wena khawuhambe man phuma man phuma man. Ufuna wena, Hey Mose. jonga suneza krwada khake. Hayi, hayi. Hayi yabona ke. Sawuyamethu le. Uwisa nempahla. Samntu zam. Hamba man. Awukazi. Awukazi yabona ke Indoda ayipheli ke sam uyazi loo nto. Hey ayibale no jonga wena. Jonga manjuyeliba. Ndizawubuya. Hey madoda. So uya after 9 ngoku. Beslari to the forward. Hi. Yazi jonga. Hayi bawukazi hayi hayi hayi. Jonga, bhuti. Hayi ndibamba. Bhuti, jonga bhuti, cela ujonga Sondibamba. emehlweni. Ngoku funeka nathi sijonge ngoku. Jonga apha emehlweni, ndingurhadebe nje bethu zombini And iyaphinda ukubuya. Hayi, iyabuya le nto. Soze ndenze umbulo. Ubuphethe into into ezibuyayo. Ndayenza once le nto. Ngoku wena uzoyenza intlekisa yena, ndiyenza imbokhari ngam. Uyenze once. Wena uyayithanda le nto le. Ndayenza once noma mandingundaniselane nale ntwana. But nakhona ndabona uba hamire to hamire. Ndathi uMasixole ukhona, uyayifuna le nto uyifunayo wena. Bona noMasixole bane-same goal. Uya after 9 ayihlo. Akho nto ingxaki imesilane nodaka bawukazi. Kutheni ungatsho bhuti? Kutheni ungcolile nje? Ndathini? Kutheni ungatsho uba ndililele le ntwana apha endlini? Iyakwazi le ntwana ndiyayazi le nto iyifunayo. Ngoku ke ngoku. Hama ndihlo asondukujaje. Into oyithandayo. Into uzojaja ntoni? Sondukujaje. Jonga. Jonga. Khomani. Wasekhaya wena. Andithi siyazalana. Ngoku ndiza kuyeka ngenxa yale nto. Hey man, Thixo ndibelelwe man. Hayi bawukazi. Yazi kho kanti ndibane nale Ndiyakwazi ntwana ingaske ngobhobhayeri. ndikubase kandiyeka ma. Ndandiyakwazi ngobhobhayeri umnandi. Kusekhona usixhaphaxhapha. Uxhaphaxhapha wantoni? Ndifuna uzihlamba bawukazi linyala. Kodwa bawukazi wena. Andilwi nale out ndiyixela qho ndithi kuyo ukhona Xa nimane xa imane uMasixole. isiza. Andithandi le nto ithethayo. Hayi bawukazi, mna ngasikuvele bawukazi uyeke le nto yeklozethi. Cause iklozethi Nokuphanjaniswa le nto ibophayo. yabona ke. Hey, Nokuphanjaniswa le nto ibophayo.